alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya. Tóile Bormar bútore Arkan State or mazé Bormar Cooperation Minister zibá niki Ko Ko Hlaing asé, íte hoódde Daw Kyi Kyi Khin hoódde maiyafua íba aró duizon deputy minister loiyóre tóile Arkan State or mazé visit gorédde. Éçe bútore Mondu, Northern Mondur de asé ziyán niki Lapio, ei Tomru Lawir de asé transit camp or mazé visit goijjé, ar de asé manúic ókkol loi hotá hoiyé, tará document ókkol, evidence ókkol banadde. Tóile muúntu aiyédde Marcor 30 tarikor bútore taráttu ICJ or mazé ze report ore pec gorá foribó, tóile report íbaré banaibálla buli tará de asé giyé buliyóre, tóile Irrawaddy News e direct clear goríyóre leikké. Tóile héçe ítara no Rohingyare nibolla hotá hoibálla giyé, no Rohingyare aníbolla Bangladecóttu hotá hoité giyé, no kessú hoité giyé de. Hítara giyé de zaga ínor mazé kessú transit camp or mazé yar age lotiyóre manúic ókkol Bangladecóttu faraiyé de kessú manúic asé, nize bade atta kúci giyé de manúic. Tóile tarare NVC process loiyóre tarare kessú endilla gola raikké de transit camp ot asé. Ar kessú e de asé dhoore farar mazé de asé murder gorí feladde endilla manúic ókkol. E de asé dhoore luwai tarare éçe raikké. Tóile endilla endilla manúic ókkol, ar kessú Hindu, ar kessú Mog, endilla ítarar loiyóre, ítara de asé hotá ókkol hoiyé, tará de asé ICJ lla case banadde yíanore, tará de asé furafuri taráttu sabut ókkol, document ókkol de asé collection goré buliyóre, yíanore de asé clear gorí hoi dahái. Tóile éçe de asé tará bout dhoilla manúic ókkol loi hotá hoiyé, bout dhoilla manúic ókkol loi dolor. Tóile tará manúic ókkolor de asé muk zobani ókkol video gorér, recording gorér. Tóile endilla sabut ókkol loiyóre ítara ICJ r mazé dibolla, ICJ r de asé report ore banaibálla ítarattú de asé yían gorér buliyóre de asé Irrawaddy News e publish goijjé. Tóile tará visit gorédde onora dekór, éçe photo r mazé de asé tará transit camp or mazé zaiyóre éçe hál hali ókkol, manúic ókkolor, de asé tarár, ínore tará sar. No, ehóno Rohingya koum Bangladecóttu Bormat zaibar time no ó. Tóile Bormaye endilla manúic ínore accept no goríbo. Tóile eben yíantu onora hoi faro, ziín niki zero point or manúic, ziín Bangladecót hono register no, UN or under mazé register no, tóile endilla manúic ín de asé nize bade farail goi de manúic ínore foijjonto wapes tarare baijjai doijjai ore de asé wapes Bangladecór kule foóñsai diyé. Tóile tará no manúic nizaibó, no kessú nizaibó. Tóile ítara document ókkol, evidence, proof ókkol banaibálla buli, sabut ókkol tuaibálla buli, tóile ítara ICJ r mazé tará de asé furafuri practical gorónor de asé report ore tará de asé banaiyóre, tóile éçe hár dórmor maincór loiyóre ítara hotá hoór, hár zator, hár koumor, tóile eben de asé Hindus family bade de asé Chakma, Murung, endilla Rakhine, tóile endilla Rohingyar kessú maincór loiyó tará de asé hotá ókkol hoór Mondu Busidong or mazé. Tóile endilla ze zagar mazé massacre, genocide óiye de, zen niki tulatuli, de asé untu Mondur doine de asé Andang, tar bade Busidongor atta baingor mazé Monuruwa, Busidongor of baingor mazé de asé Gudampiye. Tóile foitto zaga ókkolor mazé tará de asé visit gorér, héçe de asé tará sabut ókkol, evidence ókkol collection gorér. Tóile iín loiyóre Rohingya koumor de asé ziyán ICJ r mazé case soler yíanottú tará insáf loiyóre tará, eben tará de asé Rohingyar gór Rohingyaye fura diyé, Rohingyar manúic Rohingyaye maijjé, en hoiyóre tará sabut dibálla buli tará de asé Rohingyar oral document ziyán asé yíanore tará de asé sabutore banadde yíanore clear gorí de asé manúic ókkol, ground or manúicor de asé report mutabek ar international community ar de asé Bormar media ókkole, writer ókkole lekédde news mutabek de asé yíanore confirm gorá giyé. Tóile yar bade ziyán news eriya, tóile Briticor zibá niki king asé, Briticor de asé King Carlos. Tóile Briticor rani moronor bade de asé ranir fua de asé Briticor badcá boinné. Tóile íte de asé ítar Birmingham Palace or mazé de asé, ASEAN decór representative ókkolore, ASEAN decór dase manúic ókkolore, hár zator koumor dase manúic ókkolore Birmingham Palace mazé invite goijjé de éçe bútore. Bormar torfóttu ar Rohingya community r torfóttu zibá niki Burukor president Tun Khin asé, ibáre dase invite goijjé. Tóile invite gorónor bade dase Burukor president Tun Khin e dase Briticor baccá zibá niki King Carlos asé, ítar loiyóre hotá hoiyé de éçe dase. Tóile ibáre Bangladecor refugee r camp ot dase zaibálla buli dawot diyé buli yían dase, Burmese Rohingya Organization or ukkata Tun Khin e dase yíanore clear goijjé. Hóde añí zettót mazé dase Briticor baccár loiyóre hotá hoiré time or mazé dase añí Rohingya ókkolor hálotor uore dase tarare dase buzái deháiyi, yar bade dase ítare aró Bangladecor refugee r camp or mazé refugee r hálot ókkol saibálla, refugee ókkolor dase Briticor dase boro zimmadari, zimmadarire adai goráibálla. Ar Briticottu ze ekkán zimmadari asé, yíanore furafuri dase Briticor rule of law loiyóre gorí zaibálla. Yían dase Burmese Rohingya Organization or dase president U Tun Khin or torfóttu Birmingham Palace or mazé dase South East Asia, ASEAN decór dase manúic ókkol dol óiye de time ot éçe dase Vietnam, China, Malaysia, Indonesia, Philippines, Laos, tóile aró even beci beci decór manúic ókkol házir accíl. Tóile éçe dase Rohingya community r torfóttu Burmese Rohingya Organization or ukkata U Tun Khin dase házir accíl. Íbar torfóttu Briticor King ore dase Rohingyar dase mamala ókkolore clear gorí dase highlight gorí deháiye buli yían dase clear gorí íbar statement or mazé aiccé. Tóile ehónor ziyán news eriya, tóile ASEAN decóttu Bormalla buliyóre zendilla Cambodia ttu dase special dase envoy appointed goijjíl, endilla ehóno Indonesia ttu appointed no goré buliyóre dase aijjó news or mazé aiccé. Tóile ASEAN decóttu Bormalla buliyóre special envoy hísafe dase ehón ASEAN or chairman hísafe Indonesia. Tóile Indonesiar president Joko Widodo ye dase e foijjonto dase honó maincóre aijjó ASEAN or special envoy hísafe dase appointed no goré. Tóile goríbolla buli dase tin zonor dase nam tákile yó, zibá three ministers Luhut hóde íte hoddé foreign minister Retno, bade dase former foreign minister Hasan, tóile e tin zonore dase appointed, e tin zonor bútottu honó ekzonore appointed goríbolla buli, tóile endilla ekkán proposal ASEAN ottu uçíle yó, tóile ehóno dase aijjó no goré, tóile yían dase kiyólla en uggúa maincóre gorók, zibáye Bormare dase ehón soledde mamala inore tíya gorái fare, endilla uggúa special envoy kuzuli Bormalla buli dase ASEAN ottu bana zouk. Tóile ASEAN or news mutabek dase Joko Widodo ye dase aijjó foijjonto honó zonor namor announcement no goré. Tóile ehón tin zonor nam Luhut hóde minister ibá hoddé, ar foreign minister Retno, ar Marsudi, ar bade dase agor foreign minister Hasan. Tóile tin zonor bútore ze honó ekzonore banadde óile NUG loiyóre partner óiyore Borma Military Council or uore dase tara furafuri dase action karwai gorí fare fán endilla himmot ola uggúa, bahadur ola uggúa special envoy Indonesia ttu banok buli hoiyóre dase as part of the ar fottí zonor torfóttu yíanore dase ASEAN ore request goijjé de endilla human right organization ókkol ar expert ókkolor torfóttu yían dase clear gorí aiccé. Tóile yar bade ziyán news eriya, hás gorí zetukkún duniyar mazé asó Rohingya koum, Rohingya community beggúnor torfóttu dase Turkilla buli dase onora dua goró. Turkir mazé e foijjonto dase Turki oddo Siriyanor mazé dase eban 18,000 foijjonto dase manúic mara giyé, aró beci mara zai fare endilla, dase zetukkún building ókkol báñgi giyé goi, tóile ér bútore beci issá manúic ókkol building or tolottu mora, dase ziyata héndilla manúic ókkol neeladde dase yíanore news ókkole publish gorer. Tóile kisimor kisimor news ókkole coverage der, international organization ókkol, humanitarian organization ókkol, ar duniyar rescue team ókkol, ar dase endilla European Union bade dase endilla ASEAN, endilla American, Canada, Australia, tóile British, endilla OIC dec ókkol, bade dase fottí dec ókkolottu nizor nizor rescue team loiyóre, Tóile tará eçe zaiyóre Turkir dase solidarity dahár, Turkir dase modot der, Turkir manúicoré basailor, Turkir dase, Turki oddo Siriya nor, tóile eçe onoráttu aró buzá foribó. Tóile Turkir president zibá Erdogan ibá dase aijja nize dase zaga híinor mazé dase nize zaiyóre nize cóiyan nizor suke dase manúic híinoré dase tar, ibáye sar, ibáye dol óiye, ibá dase breakdown mani ibá nize dase bicí dase perecani halotor mazé ibá nizeo dase bicí iya loiyóre dase, ibá nizor dase sukor faní ibáye rakí no fare, zaga inot visit goijjé. Tóile manúic ókkol ze tarár gór bari luksani óiye, taráre ibáye nize gór bañdí dibo hoiyé. Tóile ar dase ze manúic ókkol mara giyé, tarálla buli bicí perecani zahér gorér, duniyaiye yó gorér. Tóile ehón bicí dhoóñr ekkán crisis ói giyé goi, ziyánor mazé dase bicí manúic ókkol luksani ói giyé goi. Tóile endilla no larái no honó ekkán sára uggúa dase búsalor zoriya tóile Turkir do Siriyanor bicí dase luksani ói giyé goi. Tóile ere bútore Siriyanor zaga ziyánor mazé dase óiye, tóile zaga yíanor mazé 4 lak foijjonto dase refugee ókkol táke, ar ere dase Palestinian refugee ó táke. Tóile endilla ekkán zaga, zeçe Palestinor refugee ó dase Siriyanor elaka yíanot táke. Tóile endilla ekkán zagar mazé yó dase bicí luksani óiye. Tóile eben manúic ókkol bicí luksani óiye. Tóile duniyaiye modot gorí zar, beggúne modot gorér, ese musolman hísafe ar uggúa insaniyot hísafe dase añára beggúnottú dase solidarity óiyore Turkilla dua gorón sa, Turkir maincólla dua gorón sa, Turkir maincóre ze manúic ín dase tarár familyr member ókkol, gura eben bura, juwan hoicca beggún góror tole goli giyé goi, endilla bicí manúic ókkol mori giyé goi, tarálla añárattú dua gorón sa.